Bubagra Kanchanpura Devi no karibo Tripura tai khoroksa Bubagra o hano bisiknei romoi naikol langkha. A Bubagra ni bumung tamo abo bufuru bahai khe tamo ongui bini molo tamo ongkha abo hai Laibuma rokno saiman lainai tinini o video. 1783 AD bisio Bubagra Krishna Manikya thwimani ulo bini bwsabatwi gwerui wngmani bagwi Bubagra maisao asuknani seklaina nangkha. A seklaimao khaksa bwkhago tongo Krishna Manikyani bubaina sa Rajdor tai khaksa phasingo tongo Lokhon Manikyani bwsala Durgamoni. A jorao British resident Republic Agartalao phaiwi Bubagra Jahnabi Devi bai malai kok salayo. Aro kok salai omo hai hini saimankha Bubagra Krishna Manikya kwthang tongfuru bini ulo bubaina sa Rajdor no Bubagra maisao asuk rwnani bagwi chongwi klangkha. A kokno rwgui no Resident Republic British Governor General Warren Hastings no omo hai khe swiwi koktun rohorkha. Rajdor no Bubagra maisao asuk rwnani kokno no o koktun no swijakha. O koktun no norok koktun swimani thai tai salmari swijak nokhana. Oro Islamabad ni swijak. O Islamabad Pakistani rajdhani Islamabad ya. Bharat hakotoro Mughal rok sason khlai tongfuru Mughal Bubagrani gosimung manui Banglani Governor Shaista Khan Chattogram no Islamabad nei bumung rwkha. Chattogram eba Chittagong no British rokbo Islamabad hinui no bumung rwo. Mane a koktun no Islamabad ni je swijak nukmani abo British Resident Republic afru Chattogram ni British Council ni wngwi koktun rohorkha hinmani kokse. Phiaba Warren Hastings ni gosimung eba kifilmung manani lerui tongma bai Bubagra Krishna Manikyani bihik Bubagra Jahnabi Devi bo sakbai thangno o hano naikolnani samung tangkha. Bo bebagwi bisikhwnei Bubagrani samung tangkha. A molo Rajdor singhasono asukhe Durgamoni no yuvraj chongnai hinui Bubagra Jahnabi Devi Durgamoni no kok rwkha. Abo bai Durgamoni bo kwchang no tongkha. Bubagra Jahnabi Devi ni Molni paithak bwkhago Tripura hao chachara nangkha. Abo bisikni romwi nanglangkha. Bubagra Jahnabi Devi ni Molni swnamjak kaisa sajaknai hinkhe Kumillani Ranir Digi. Tabuk video ni screen o jenugui tongmani abono o digi. Abono karibo tabuk Agartala ni Radhanagar ni Radha Madhav Mondir bo o Bubagra ni molono swnamjakha. Bubagra Jahnabi Devi ni ulo Rajdor Manikya Tripurani singhasono asukha. Aboni ulo Rajdor Manikya Manipur ni Bubagra Joy Singho eba Rajarsi Bagyo Chandra ni bwsajak bai kaijakfuruni simi aro o mondiro puila puja khlainani sengjago. Aboni bisi kwdwgma ulo a mondir ni mungwi no o thaini bumung Radhanagar hinui bumung pharjakha. Tinini bagwi aswino sinai jotono no hambai.